สวัสดีครับ Shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a g'awˬ a sheˍ dawˇ kaꞈ nyiˇ shiˉ gaˬ law le. 26 awˬ hk'aw shaˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a g'awˬ sheˍ dawˇ kaꞈ nyiˇ shiˉ gaˬ law k'o, chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ lawˬ. Teꞈ chiˉ maˇ g'a te sheˍ dawˇ kaꞈ nyiˇ shiˉ k'awꞈ hpaˍ k'ai awˬ lawn le. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ chaꞈ chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ, leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ g'a te leh htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve, chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Te laˇ, chi kaꞈ iˉ iˉ te le. Bon maˍ ve le. Liꞈ hpu maˍ mehˆ leh, Liꞈ hpu maˍ ve law k'o, maˇ kaˇ leh oˇ te toˇ gaˇ ve, nyi ma hk'aw yuˬ tiˍ kaꞈ maˇ g'a paˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ leh Liꞈ hpu a maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ peuˬ na laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui meh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve aˉ g'a gaˇ laˇ? Hk'awꞈ hpehꞈ-aw le, g'a gaˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve g'a gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ-a ve k'o, chi hk'e law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw tawˆ la leh ngaˬ hui k'oˆ tawˆ la chehˇ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve, yaꞈ sheh htaˇ bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve k'o, ความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญา le. G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve chaw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law, ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui k'awꞈ na maˇ g'a ve chi awˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve a le. Ngaˬ hui yaw leh, ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ yaw leh ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh, tawˇ hkawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui yaw daꞈ laˬ chehˇ ve pa taw leh na g'a ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o shu k'oˆ laˇ k'oˆ ma, a lo, saˍ laꞈ cuˇ ve saˍ laꞈ te leh chi hk'e ve tawˇ kaꞈ cuˇ hk'e kuˬ ca yaw ve k'o, yaw ve maˇ heˆ leh awˬ tehˬ tehˬ ve k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi awˬ caˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ caˇ mehˆ ngaˬ hui caˇ ve mehˍ le awˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'o, awˬ caˇ ve k'o, awˬ caˇ ve k'o na g'a ve maˇ heˆ. Awˬ caˇ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leuˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e le ve le k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chi hk'e ve le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi jaw k'oˆ peuˬ g'aˇ k'o, awˬ hk'e leh peuˬ g'aˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ kawˆ a teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ ca te yaꞈ haˆ. G'uiˬsha k'oˆ g'a yawˆ yan ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kawˆ a maˇ ca te yaꞈ haˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui tawˇ chi hk'e te yaw chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e le ve le k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve htaˇ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve taˇ heꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hkuiˉ puiˍ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ laˬ law k'o hk'e leh, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ heˆ maw piˇ ve, zuhꞈ maˆ hk'aw mawˬ piˇ ve le yawˇ htaꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ve caꞈ k'aꞈ hk'a peu-eˬ Yoˇsehꞈ ve caꞈ k'aꞈ oˉ k'oˍ pui la ve k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ heˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve k'o, Yoˇsehꞈ le yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ awˬ heˆ chi hk'e maw piˇ ve. Teˇ nyi k'o hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e yehˇ tuˬ ve, teˇ nyi k'o hk'e leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maw piˇ ve awˬ heˆ chi yawˇ awˬ hk'aw biˇ la tuˬ ve k'oˆ ve chi Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma vaiˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ e tiˉ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ ca k'oˆ keu a ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ma ve, nawˬ hui ve caꞈ k'aꞈ ngaˬ ve oˉ k'oˍ ca pui la ve, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ ca pui la ve, po htoˇ po htoˇ nawˬ ngaˬ nyi paˍ te kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ k'oˆ ve chi hk'e te gaˇ ve laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi g'aˇ hteꞈ caˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ca k'oˆ ve pa taw leh, awˬ bon cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la cawˇ ve chi, hpiˆ daꞈ e tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve le. Chi ve chi Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'awꞈ naˉ chi hk'e k'oˆ piˇ a ve, Yoˇsehꞈ chi yawˇ ve oˉ k'oˍ hk'aw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e te sheh k'ai piˇ tuˬ ve chi, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ a ve k'o, chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ htaꞈ beuꞈ leh, yawˇ htaꞈ hpeh tiˍ hpeh yuˬ leh awˬ hk'a leh taˇ kaˍ paˍ hawˉ lehꞈ piˇ ve. Taˇ kaˍ paˍ hawˉ lehꞈ piˇ ve pa taw, taˇ kaˍ paˍ chi Yoˇsehꞈ yuˬ k'ai leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ le ngaˬ hui shaˍ ve hk'e le yawˇ htaꞈ k'awꞈ hawˉ caˇ piˇ ve. Maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ leh Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ ceˬ mvuhˇ kaˬ lo hawˉ lehꞈ piˇ ve. Mvuhˇ kaˬ lo yawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇsehꞈ chi G'uiˬsha hkawˇ na ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, yawˇ te ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ maꞈ poˍ lonˉ chi kaꞈ mawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh maꞈ poˍ lonˉ ve yehˬ hk'aw nyiˇ ceuˬ e ceh cawˬ ve le Yoˇsehꞈ htaꞈ a hkaw anˬ maˇ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e leh Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ heˆ, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve htaꞈ maꞈ poˍ yawˇ kaꞈ shaˍ ve pa taw leh, nyiˇ ceuˬ e ceh cawˬ ve maꞈ poˍ Yoˇsehꞈ a hkaw anˬ maˇ piˇ ve. Teˇ ceuˬ htaꞈ ma le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le, Yoˇsehꞈ htaꞈ hk'a peu-eˬ a hkaw anˬ maˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ kuiˬ caˍ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ ve le yawˇ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leuˉ k'o, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve ngaˬ hk'a tawˍ leh mawˬ leh k'oˆ chehˇ le. Awˬ leuˉ k'o Yoˇsehꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ le, nawˬ maꞈ poˍ miˇ ma leh yawˇ ve caˇ tuˬ ve awˬ leuˉ law k'o hk'e leh, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hk'oˆ maˇ uiˍ-oˬ k'oˆ ve hk'aw lo kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ aꞈ piˇ peuˬ ve pa taw leh le, oˇ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve. Hk'e law k'o, Yoˇsehꞈ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'o, chi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw le, Liꞈ hpu hk'aw awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve k'oˆ law k'o, ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha leh awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ daꞈ ve hk'e le maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh daꞈ ve chi awˬ yanˇ gaˬ k'o hoꞈ e puiˉ ve le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'e leh oˇ htaˇ ngaˬ nawˬ leuˆ a ve awˬ chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ ma, chi beuꞈ k'o awˬ shaꞈ kaꞈ cawˇ teh hpehꞈ awˬ lawn le. K'ai hpfuh kaꞈ tuˉ e teuˉ e taˉ maˍ hk'e le, paw maˇ puiˉ puiˉ kaꞈ k'ai hpfuh uiˍ ve cawˬ e mehˆ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ chi hk'e hpehꞈ la ve le. Hk'e k'o, yehˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ shaꞈ te k'o shaꞈ uiˍ la ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma awˬ to ngaˬ hui mehˆ shiˍ chaw yaˇ nyi leh daꞈ ve k'oˆ ve chi le chi hk'e le ve g'a hk'aˇ G'uiˬsha daꞈ ve k'oˆ law k'o peuˬ ve k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e le ve htaꞈ maꞈ poˍ miˇ ma chi yawˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'awˇ faˍ jaˇ ve k'o Yoˇsehꞈ htaꞈ hk'e te leh Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maꞈ poˍ miˇ ma chi Yoˇsehꞈ teˇ nyi teˇ nyi jeˬ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Teˇ geh zuhꞈ tuˬ ve, yawˇ geh ca zuhꞈ la tuˬ ve jeˬ ve k'o, Yoˇsehꞈ teˇ nyi teˇ nyi jeˬ ve. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Dawˇ haˍ nyi, ngaˬ chi hk'e te ve chaw daꞈ laˇ. Nawˬ to maˇ heˆ k'o, oˇ ve maꞈ poˍ ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le kanˉ kaꞈ yehˬ hk'aw maꞈ poˍ ngaˬ hk'oˆ maˇ uiˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ geh chi hk'e k'awꞈ te leh, k'awꞈ zuhꞈ law k'o, ngaˬ maꞈ poˍ hk'aˬ hk'e te leh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ tuˬ le. Shaˍ leuˉ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ chi hk'e le ve htaꞈ te tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ chi maꞈ poˍ miˇ ma chi hk'e te hk'awꞈ piˇ ve k'o, chi ve yoˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw ve taˇ heꞈ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh ve, G'uiˬsha kawˆ ve, G'uiˬsha te yaꞈ e la ve htaꞈ hkiˉ ve, chi ve chaw naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve chi kaˬ lo ngaˬ g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ chi ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ jeˬ piˇ ve chi beuꞈ hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Htaiˇ chaw tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. G'aˆ g'uˇ suhˍ, g'aˆ g'uˇ suhˍ caꞈ hk'a hkaˆ bvuhˇ piˇ-oˬ, caꞈ shiˍ caꞈ hk'a hkaˆ bvuhˇ piˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai ce le. G'aˆ chaw gaˆ baˬ ve ce laˇ. G'aˆ chi g'uiˇ hpaw e ve ce laˇ. Htaiˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ le. G'aˆ g'uˇ suhˍ caꞈ shiˍ caꞈ hk'a hkaˆ bvuhˇ piˇ k'o, g'aˆ chaw teˇ pawˆ teˇ caˇ sheˍ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ caꞈ shiˍ caꞈ hk'a k'o yawˇ caˇ gaˇ ve law. Hk'e k'o yaꞈ nyi Yoˇsehꞈ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve, yaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hehˇ jaˇ ve, maꞈ poˍ miˇ ma k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, maˇ daꞈ daꞈ ve paˆ paˆ yawˆ yawˆ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve leh maꞈ poˍ kaꞈ maˇ ca heuˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, a lo awˬ shehˍ ma lehˬ hk'a cawˇ cawˇ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ma. Maꞈ poˍ kaꞈ maˇ mawˬ ve a, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve a, yehˬ hk'aw kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ yawˇ laꞈ sheh hk'aw aˬ ve a, hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ te g'a ve a. Maˇ maꞈ poˍ miˇ ma nyi ma chi hk'e cawˬ laˇ law k'o hk'e le a, ca hpehˇ tawˆ ca hpehˇ baˬ k'o leh, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ma le. Awˬ miˇ ma cawˬ a g'a, yaˇ miˇ haˉ maˇ shaˍ ve ca k'awꞈ la leh, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma cawˬ, yehˬ k'a cawˬ la, yehˬ shehˍ ma cawˬ ne chi hk'e ve cawˬ k'o hk'aˇ suh g'a yuˬ tuˉ a ve a hk'e ca k'oˆ la puiˉ ve mehˍ le. K'oˆ guiˇ tuˬ maˇ shiˍ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve chi hk'e ca k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, Yoˇsehꞈ ehˉ chi maˇ hpehˇ baˬ cawˇ ve k'oˆ ma, a htoˇ chi hk'e le ve awˬ hk'e le, ca g'aꞈ ca kaꞈ haˍ ve vaˬ hk'e awˬ k'ai cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ teh a ve teˇ hkui teˇ yanˇ pehˬ awˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ yuˬ leh, yawˇ mawˇ te law k'o hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw leh, Yoˇsehꞈ ehˉ chi yawˇ maˇ te k'oˆ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon ceh hpehꞈ sha tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon hk'aˬ ma cawˬ leh, yaꞈ nyi maꞈ poˍ miˇ ma nyi ma yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma cawˬ leh chi aꞈ laˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve shiˍ ve pa taw Yoˇsehꞈ chi yawˇ maˇ heuˆ. Yoˇsehꞈ chi yawˇ maˇ yuˬ, yawˇ maˇ te k'o. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ hk'e le G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hpu tiˉ diˬ chiˇ leh mehˆ g'uˇ suhˍ teh piˇ k'o, chi teˇ pawˆ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ htaꞈ hk'aiˉ kuiˬ laˇ shaˍ. Maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ pawˆ yaꞈ piˇ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, nawˬ maˇ cawˇ ve ngaˬ shaˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hpu tiˉ diˬ htaꞈ pa taw leh chaw mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ keu laˇ ve hpu tiˉ diˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ paˉ chehˇ leh g'a ga k'oˆ laˇ shaˍ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve laˇ chi maˇ heˆ. Hpu hk'aˬ ma piˇ laˇ kaꞈ nawˬ hpu piˇ laˇ ve maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hk'aˬ ve a leuˆ gaˇ kaꞈ leuˆ leh nawˬ ngaˬ hpu taˇ laˇ gaˇ law k'o nawˬ htaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi hpu taˇ laˇ leh nawˬ htaꞈ leuˆ a k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ te a k'oˆ ve law k'o hk'e le a maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha loˍ maˇ heˆ ve pa taw leh ngaˬ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ chi chaw laˬ ve. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le, bon gu yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, ngaˬ hui ma Htaiˇ liˇ mawˬ hk'aw ce le maˇ heˆ, Htaiˇ saˍ hpaw awˬ hk'aw htaˇ kaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve leh awˬ liˇ chi hk'e le ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ceh kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ hpawˇ leuˆ daꞈ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le. Chi ve teˇ g'aˇ keu laˇ k'o 300 mehˍ le, oˇ ve teˇ g'aˇ keu k'o 400 mehˍ k'o g'aˇ hteꞈ taˆ ve. Awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ ve teˇ g'aˇ keu laˇ maˇ k'o oˇ ve teˇ g'aˇ yuˬ e ne. Shaˍ leuˉ lehˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'ai sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a loˬ chi hk'e chaw maˇ ca mawˬ jaw, kanˉ maˇ te te kaꞈ 100 pa 300 peꞈ laˇ ve a. A loˬ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ceh yoˬ, chi ve leuˆ keu piˇ a yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o 300 laꞈ sheh hk'aw loꞈ la ve leh, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hpaˍ maˇ lehˬ mehˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ law k'o, yoˬ laˇ chi ve yoˬ laˇ, cawˇ ve laˇ chi ve yoˬ laˇ, G'uiˬsha ve a loˍ laˇ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nyi cawˇ Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e le. Yoˇsehꞈ ehˉ k'oˆ laˇ law k'o, a loˬ loˬ chi hk'e nawˬ maˇ cawˇ caˇ caˇ te leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ca chiˇ teh la ve a, aˬ htoꞈ ma te ca hpehˇ pui tuˬ loˍ. Yoˇsehꞈ ehˉ chi yawˇ hk'e k'oˆ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve a pa taw leh chi te ve chi G'uiˬsha a loˍ yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve a yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw yoˬ law k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma te te kaꞈ chi ve yoˬ laˇ G'uiˬsha ve a loˍ. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ law k'o, vuiˇ chaweh k'ai, ngaˬ paˇ awˬ taˇ loꞈ la. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ law k'o ngaˬ maˇ te awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le maˇ heˆ. Chaw mehˆ g'uˇ suhˍ tehꞈ ve a g'uˇ suhˉ le. Aw, chi hk'e le maˇ cawˬ-oˬ. Chi a pa taw chi ve yoˬ keu a. Yaꞈ piˇ maˇ cawˇ law k'o hk'awꞈ nawˉ yehˇ ve baˆ lawˬ hpehˇ a k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve chi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve maˇ heˆ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw taˇ heꞈ chaw G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ te ve hk'aˬ ma g'a kaꞈ, hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma pyawˬ kaꞈ, Yoˇsehꞈ awˬ pon hk'aˬ ma ha lehˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ ve pa taw Yoˇsehꞈ k'o dawˇ nyi sheˍ, ngaˬ chi hk'e te ve cawˇ laˇ tehꞈ maꞈ poˍ miˇ ma htaꞈ tawˇ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw k'oˆ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw te a te ve awˬ ceuˬ, teh a te ve awˬ ceuˬ, k'oˆ a te ve awˬ ceuˬ, chi ve yoˬ laˇ G'uiˬsha ve a loˍ. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ law k'o laˬ-oꞈ le. Nawˬ hui awˬ hk'e leh awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ leh laˬ-oꞈ. Nawˬ hk'e leh ngaˬ hui hpawˇ teˇ moˍ tiˉ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ law k'o hk'aˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ. Leh G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ laˬ ve Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e le. Chi hk'e le ve awˬ hk'aw, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve law k'o G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve chi chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve. Laꞈ hkehˇ kaꞈ ciˉ zuhꞈ lehˬ le. Awˬ g'uiˬ kaꞈ shiˍ ba mvuhˇ nyi g'euˆ hti laˇ k'o mehˆ hkehˇ lawˬ lawꞈ, mehˆ hkehˇ lawˬ lawꞈ te teh laˇ k'o, yaꞈ piˇ shiˍ chi cawˬ keu leh hk'aw gaˬ ve baˆ lawˬ hpehˇ. Awˬ lawn k'o chi hk'e le ve ca haˍ ve k'oˆ vaˇ k'o viˇ e k'ai ve k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, oˇ ve ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ teh oˇ ve a, mawꞈ k'aw hk'aw cawˬ keu a law k'o G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve law k'o, chi ve cawˬ keu a k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Chi ve cawˬ keu a k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le shaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ. Chi ve yoˬ laˇ G'uiˬsha a loˍ chi hk'e laˬ ve le G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve law k'o. Chi a pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a cawˇ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nyi ve chaw chi hk'e le ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ kawˆ leh yawˆ yan ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Yoˇsehꞈ ehˉ a nyi nyi, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh ve awˬ ceuˬ chi a, nyi ma sha jaˇ pehˬ awˬ jaˇ, yawˇ g'aꞈ yuˬ cawˇ ve, yawˇ g'aꞈ ca cawˇ ve le. Chaw teˇ ceuˬ ma awˬ k'aw yehˬ k'a ca ve k'oˆ ve chaw, maˇ ca ve chaw maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ gaˇ leh g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve aˬ htoꞈ ma ca te teh tuˬ le. Yoˇsehꞈ ehˉ te cawˇ ve le. Yoˇsehꞈ ehˉ leuˆ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a pa taw leh, maˇ hpehꞈ, chi te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ yuˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ te maˇ hpehꞈ le. Nawˬ hk'e leh ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ miˇ ma tehꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ tawˇ hk'awꞈ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ teh la ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a jeˬ laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a g'awˬ laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui te hpehꞈ ve, ngaˬ hui a hkaw aˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ yoˬ laˇ chi. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ law k'o maˇ hpehꞈ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˆ la tuˬ loˍ. Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve a pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve, Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ te ve ngaˬ yuˬ baˬ yoˬ. Daˍviˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ ve naˍ maˇ k'awꞈ pfuhˍ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ hkiˉ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e te ve le. Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ dawˆ pehˍ toˇ ve k'o, Daˍviˆ hk'aˬ hpaw e k'o chaw g'aꞈ yuˬ ve. Hk'e te leh yawˇ Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve leh huiˍ ve a pa taw leh, oˇ, zuhꞈ muiˉ k'ai ve taˇ hkuiˇ haˉ k'awꞈ hk'aw g'aˇ jehˇ ve htaꞈ Daˍviˆ chi yawˇ ve maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ yawˇ jeˬ ve leh nyi ma haˆ ve a shiˍ k'ai leh, oˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ zuhꞈ kuiˬ k'ai ve, yawˇ ve maꞈ yaˇ awˬ kaˬ leh awˬ hpaˍ k'ai leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ zuhꞈ ve zuhꞈ kuiˬ paˇ awˬ gehˇ kaꞈ teˇ maˬ htaꞈ teh juˆ teh ve naˉ, yuˬ teh ve naˉ, jawˇmawˇ yehˇ tuˬ ve. Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Daˍviˆ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ-oˬ ve chi hk'oˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ shuˍ shaꞈ tuˬ ve taˇ te-o. Nawˬ maˇ te haˉ law k'o, yaꞈ nyi geh cuˇ pehˇ chi teh ve yoˬ leh, yawˇ teˇ pawˆ teˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi htaꞈ mvuhˇmiˬ guiˬ a nehˇ yoˬ mehˍ k'oˆ ve k'o, yawˇ ve maꞈ yaˇ le jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve nawˬ taˇ chi taˇ yaꞈ. G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve pa taw G'uiˬsha tiˇ pehˍ puiˉ a k'oˆ ve. Chi pa taw leh meuˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ chi hk'aˬ hk'e te le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve aˉ poꞈ mehˍ meuˇ awˬ meuˇ shawˆ-o leh yuˬ k'ai ve. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ dawˆ pehˍ gaˇ k'o ce, nawˬ ve aˉ poꞈ ngaˬ shawˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ ve aˉ poꞈ a shawˆ ve kaꞈ yaꞈ jaˇ law. Nawˬ htaꞈ hk'e leh G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve ngaˬ laꞈ sheh chi leh nawˬ ve aˉ poꞈ ceh shawˆ ve kaꞈ ngaˬ yaꞈ awˬ lawn mehˍ, ngaˬ te maˇ cawˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi hk'e k'oˆ ve k'o, chi ve k'oˆ ve G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve taˇ heꞈ. Chi ve k'oˆ ve G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve taˇ heꞈ. Nawˬ ve aˉ poꞈ ceh ngaˬ shawˆ yuˬ kaꞈ hpiˇ-oˬ law mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Yawˇ ve awˬ maꞈ yaˇ kaꞈ maˇ yaꞈ tcuh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ. Ngaˬ maˇ dawˆ pehˍ, ngaˬ dawˆ pehˍ gaˇ k'o nawˬ paˇ gaˬ-oˬ ve chi, nawˬ ve aˉ poꞈ kaꞈ ngaˬ shawˆ laˇ ve k'oˆ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ yaꞈ gaˇ ve mehˆ, nawˬ ngaˬ maˇ dawˆ pehˍ mehˍ tehꞈ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˬ, nawˬ tehꞈ tehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ law mehˍ. Chi pa taw leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ, maˇ g'a dawˆ pehˍ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ yawˇ ve hawˉ yehˬ yawˇ k'awꞈ e ve. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ yanˇ g'a-oˬ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ leh geh cuˇ pehˇ yuˬ leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ htaꞈ pehˍ a law k'o, yawˇ awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ ve, yawˇ shaˍ-oˬ ve k'o, hk'e kaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve maˇ heˆ law k'o, Daˍviˆ chi yawˇ maˇ tiˇ pehˍ. Yawˇ maˇ htawˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve Daˍviˆ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, chi ve Daˍviˆ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve chi chi hk'e le k'oˆ ve, mehˆ g'uˇ suhˍ teh la-oˬ ve, oˇ kaꞈ cawˬ jaˇ-oˬ ve, awˬ yanˇ cawˬ jaˇ-oˬ ve, te hpehꞈ ve, g'a hpehꞈ ve, shu kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ ve law k'o maˇ te. Chi hk'e le ve chi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw ve taˇ heꞈ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ le, saˍ laˇ heuˆ a ve, Oˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ la tuˬ k'oˆ piˇ ve chi maˇ maˇ. Chi pa taw leh meuˇ dawˇ yaꞈ dawˇ hpiˇ ve dawˇ cuˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le, awˬ miˇ ma k'awꞈ jeˬ piˇ ve pa taw leh, awˬ ceˬ ma haꞈ gaˇ laˇ geh k'awꞈ zuhꞈ k'awꞈ chehˇ leh awˬ hk'aw leh Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve g'uˇ suhˉ paw la ve Iˉcaˆ g'uˇ suhˉ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Iˉcaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yawˇ ve yaˇ paˍ, yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma saˍ laˇ geh awˬ paw la ve Iˉcaˆ k'oˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la ve. Yaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Oˬ, yaˇ nawˬ ve yaˇ paˍ chi yoˬ laˇ leh ngaˬ tuˉ taˆ. Po htawˇ nawˬ ve chaw hkawˇ maˇ nawˇ laˇ hk'e teˇ g'aˇ cawˬ la htaˇ kaꞈ k'o haꞈ jaˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ chi hk'e k'awꞈ yuˬ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ tuˉ taˆ k'oˆ ve, chaw maˇ ca te chi nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ k'ai loˬ, ngaˬ maˇ ca te. Aˍbraˍhanˍ hk'e k'oˆ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha tuˉ taˆ k'oˆ k'o yawˇ ve yaˇ yuˬ leh hpehˇ tiˍ leh tuˉ taˆ te ve k'o, G'uiˬsha taˇ te ve maˇ k'oˆ la k'o, Teˇ g'aˇ teˇ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ a k'oˆ law k'o piˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha heuˆ a leh maˇ k'oˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ leh oˇ hk'e te chiˇ aꞈ cawˇ ve naˉ tehꞈ tehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve chaw chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw G'uiˬsha naˍ baꞈ te laˬ ve k'o, ngaˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ maˇ hpehꞈ-o. G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu te laˇ hpehꞈ laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˬ ehˉ teˇ g'uiˬ ca laˇ hpehꞈ laˇ, te laˇ hpehꞈ laˇ, maˇ te ngaˬ yaˇ ca te laˇ tcuh laˇ ve le, chi hk'e lehˬ maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ vaˬ. Teˇ peuˬ-e kaꞈ baˬ laˬ chi maˇ g'awˬ hk'aˆ k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve ka tiꞈ yeˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yoˇsehꞈ ehˉ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ te yaꞈ, maˇ te luˬ haˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, Yoˇsehꞈ ehˉ chaw jawˇmawˇ Faˍlawˆ teˇ g'aˇ mehˆ k'o yawˇ hk'oˆ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ maꞈ poˍ miˇ ma yawˇ, maꞈ poˍ miˇ ma jeˬ piˇ ve hk'e le yawˇ te law k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ a ve kanˉ teˇ nyi k'o Faˍlawˆ jawˇmawˇ hawˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ g'a uˉ peunˍ tuˬ ve chi htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ maˇ g'a hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ehˉ chi ve htaꞈ maˇ te G'uiˬsha kawˆ leh ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ Faˍlawˆ teˇ g'aˇ mehˆ k'o kanˇ paˆ uiˍ ve Yoˇsehꞈ hk'e le maˇ cawˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw g'a tuˬ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw tawˆ la tuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yehˬ tiˉ mehˆ g'uˇ suhˍ maꞈ poˍ miˇ ma ca jiˬ la ve htaꞈ pa taw leh, oˇ jawˇmawˇ Faˍlawˆ hawˉ kanˇ paˆ uiˍ ve haˉ yaˇ chaw chaw kaˬ lo yaˇ miˇ ceh pa yuˬ a laˇ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e le ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve maˇ cawˬ tuˬ ve gaˬ la ve htaꞈ ceh ngaˬ hui pa yuˬ a laˇ k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui pa yuˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, jawˇmawˇ Faˍlawˆ hawˉ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve Yoˇsehꞈ ehˉ maˇ g'a awˬ yanˇ. Maꞈ poˍ miˇ ma chi htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ yawˇ haˉ chaw te yuˬ law hk'e k'o, jawˇmawˇ Faˍlawˆ hawˉ chehˇ tuˬ ve aˉ yaˇ a hkaw-anˬ yawˇ maˇ g'a awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ Faˍlawˆ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ mehˆ k'o Yoˇsehꞈ hk'oˆ uiˍ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ g'a ve, kanˇ paˆ chi htaꞈ yawˇ g'a ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ heˆ maˍ piˇ a ve hk'e le, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui la ve, ca shiˍ ca hk'a ca vuiˬ la ve le. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ geh laˬ leh oˉ k'oˍ g'a pui la ve awˬ lawn k'o, yawˇ jawˇmawˇ Faˍlawˆ hawˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha kawˆ leh ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve oˇ ve teˇ hk'ehꞈ yawˇ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi leh suh ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui te gaˇ k'o ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui ha lehˬ k'o ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o ngaˬ hui ca ve, ngaˬ hui caˇ gaˇ k'o ngaˬ hui caˇ keu ve, ngaˬ hui te gaˇ k'o ngaˬ hui te ve, G'uiˬsha cawˇ maˇ cawˇ laˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ maˇ te tcuh laˇ ngaˬ hui maˇ nyi. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'a te te ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ yonˍ laˇ chi ve, G'uiˬsha awˬ yonˍ laˇ chi ve cawˇ ve yoˬ laˇ, nawˬ te tcuh laˇ ve laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Chi hk'e le ve chi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, Yoˇsehꞈ ehˉ Faˍlawˆ jawˇmawˇ hawˉ aˉ yaˇ uiˍ ve kanˇ paˆ cawˬ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a uˉ peunˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha kawˆ leh ka tiꞈ yeˬ ve chaw chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ hpehꞈ la leh G'uiˬsha haꞈ ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ chi hk'e te yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ te ve laˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tawˆ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ beˬ la lawˇ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw tawˆ e tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ te yaꞈ tuˬ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ha lehˬ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ dawˇ cawˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ nyi ma sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui te ve law k'o, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh la ve, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh nyi leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o maˇ te, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o te ve ngaˬ hui te ve law k'o, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha gu a ve, G'uiˬsha te ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw ngaˬ hui gaˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ ha nyi sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui htaꞈ jeˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ g'a tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ shiˍ gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a g'aw ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a henˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ leh G'uiˬsha paˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve nyi ma ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve nyi ma ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve law k'o, G'uiˬsha ve nyi ma ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve chi ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh te laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui ha lehˬ leh nyi ma sha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Awˬ ha hpu hk'aw lo daꞈ ve daꞈ leh shawˉ